I saw Delta players. Unsa ni na kuan? Hey, punch me, punch me, punch me, punch me. Unsa ni na natural Come on, punch disaster me, oy. punch me. Bro, punch me, punch me. Oh my god. Punch me, bro, punch me, punch me, punch me. Oh, oh, oh! Avoid the path of the Oh! snow. Damn. Ah. Damn, Ila, man. avalanche. Avalanche. Punch me again, punch me again, punch me Remember again. pa kanino hacker? Punch me, bro, punch me. Me, bro, me. Oh, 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 shoot, oh. Sipa oy. Isip na tayo ng mga Delta players na nito ka. Ay, 2020 drop pick, please. Oh, shoot, oh, yeah, man. Yeah, okay, seal. She's evil, yeah. Eyo. Panahon gichak. Come on, dance. Delta players are never gonna kick me. Para masuko sila ba? Lunch lan, ako una dapat. Saka. Nagdupad ang mga Delta players nila in. Mo kabalo bas dili ni tsunami. Bro, ni lunch ni maruan nila oy. Ang mamatay gyud na sila ana. Tornado, get on lower ground. Patay naog. Naog. Tornado gyud. Ambot kay ang sky good sa tawa. Dani ko. Ay acid rain ni. Acid rain? And meteor. Meteor. Nalagi acid rain. Di na to. Pinakailalong tago. Taas ko. Duban. Galing kayo ng Delta players, no? Galing kayo Delta players. Paa ko ron. Nag-friend ako ng Delta. This is the best player ko. Nakakita ako ng Delta players. Name your name ninja, huh? So daw, I'm a free trampoline girl. Kailan lagi siya na ako sa kong old name sa Roblox? Ano sa yung old name? Ni Bamba. Ni Mom. I'm thinking something Ninja else Mat. with that name. Ina, Next map. Height school. YouTuber. This is why dapat ay nako acid rain. YouTube, right?
acid rain lagi niya. Ay, crash out to. Ang tornado ni happy ko. Puto man to mawagi sa gawas. Ning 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 ning. Diri man sa gawas mawagi oh. Toto. Thunderstorm. Sa gawas na diri ko kay wala sila. Nangyari ko emote for Robux. Ayaw ko sa paa. No way, that's so embarrassing. No way, that's so embarrassing. Uy, bad. Oh! Una sila stocks using Delta o ay sige na naman. Yay, friend! It's ang Delta! Me, please. Sipa ako, please. Sipa ako. Sipa daw ko, please. Sipa ako, please, Bob. Please. Tingnan daw sa chat. Can somebody drop kick? Giyat! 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 I'm gonna take a picture. Giyat, man. Giyat, man. No way. That's so embarrassing. Oh. Dani ko sa taas. Magtago lang. Dari ko sa Ferris wheel kay. Pwede mo ka, Dani mo tago, oh. Kabalo mo ko. Sa mountain. Excuse. Uy, ice biyan ni. Dra, uy, di man mo agi ang ice din mahulog. Bala mo diya mo. Hulugan gid ni. Na, pwede raman sa likod, no? Kayo mamat, no? Kato man na si Vanche. Pwede biya ka sa likod. Bisan na diya mahulog man gyapon na diya. Dani ko tago. Diri ay baraytan ako oy diri yo. Dani ko tago. Oh my God. Aro maigo pa ko diri. Na avalanche. Diri lagi sa likod. Oh, di ko maigo diri. Nakupod. Nakusulod ani mountain, oh. Sulod. Hulugan ka di ha ma. Hulugan ka. Wow! Wala ko na igo as in. Ako na damage ko gamay. Oh no! Full damage.